Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, khususnya para kesepuhan dengan para kiai, para ustadz, lebih khusus lagi kepada para DKM Masjidul Hidayah, yang mudah-mudahan senantiasa Allah memberikan keistiqomahan, memberikan kebahagiaan, kebarokahan di dunia wal akhirah. Dan juga tidak lupa kepada para bapak, para ibu, hadirin hadirat, adik-adik, pemuda-pemudi, nini-nini, sareng aki-aki. Alhamdulillah, alhamdulillah, pada malam hari ini kita dipertemukan kembali di satu waktu yang dimana waktu ini adalah harapan daripada mereka, orang-orang yang mengetahui daripada penting yang telah Allah berikan. Sampai Nabi besar Muhammad SAW, beliau bersabda mengingatkan kepada kita, ni'matan, dua nikmat, maghbun katsirun minan nas, banyak mereka dua nikmat tersebut tertipu dan melupakan daripada dua nikmat tersebut, yaitu al-faragh was sihah. Yang pertama adalah kekosongan. Kekosongan di sini kaitan dan ikatannya dengan waktu, yang dimana banyak manusia mereka tertipu dan terlena dengan kenikmatan-kenikmatan duniawi. Waktu kekosongan tersebut dipakai dalam keadaan sesuatu yang mungkin dikatakan mubah, atau mereka melakukan sesuatu yang mungkin dikatakan makruh, atau mereka melakukan sesuatu yang dikatakan itu adalah haram. Ini yang dikatakan mereka tertipu, sampai mereka bertanya, dan para ulama pun menjelaskan, sekalipun mubah, iya, sekalipun mubah, apalagi yang bentuknya makruh, dan lebih lagi ketika ada waktu kosong mereka melakukannya dengan perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini banyak manusia tertipu. Kadang-kadang waktu kosong tersebut dipakai kanggo naon, ngalamun wios, ngalamun ya, macam-macam lamunan. Kalau lamunannya adalah sesuatu yang menambahkan diri kita dekat kepada Allah, itu bagus. Introspeksi diri, bahkan lamunan itu mengingat kematian, itu afdol. Tapi lamunan-lamunan di zaman sekarang, lamunan-lamunannya itu kadang-kadang ngahulang nate urusan-urusan dunia. Bahkan lamunan-lamunan urusannya urusan sesuatu yang menggiring kita kepada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Nabi besar Muhammad mengingatkan, ya ulah sampai urang teh katipu mun aya waktu kosong, ulah sampai waktu kosong eta teh ngajadikeun waktu tersebut teh fitnah kanggo urang. Naon fitnah teh? Ngagiring urang ke sesuatu yang tidak ada manfaatnya untuk di akhirat. Begitu pula apa satunya? Kesehatan.
Kadang-kadang mun geus sehat urang poho hilap Bu, anu namina ibadah ka Gusti Allah. Mun keur gering kakarek nembe emut, aduh pak aduh. Nah, di sini alhamdulillah pada malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini satu kenikmatan yang sangat besar. Sekalipun ini mungkin di antara kita ada yang sibuk pada waktu ini, pada saat ini, tapi hidayah dari Allah yang menggiring kita duduk bersama-sama untuk mengingat Allah. Bukan hanya saja untuk mengingat Allah dari segi beberapa penjuru, isinya kalau sudah kumpul kebaikan ini, isinya adalah dari awal sampai akhir adalah pahala dari Allah. Dilihat dari tempatnya, ini tempat yang istimewa. Dilihat dari waktunya, waktu yang sangat istimewa. Waktu naon bib? Ya waktu malam. Inna fil laili la sa'atan la yuwaffiquha abdul muslim yas'alullahu fi amrin dunya wal akhirah illa a'ta'iyah. Apal artinya Bu? Jadi disebat dari segi tempat istimewa. Sudah kita tidak perlu lagi ngejelaskan keistimewaan tentang masjid. Ngan orang ulah hilap mun lebet ka masjid niat iktikaf. Entos niat iktikaf. Ulah isin, ulah padu ngomong entos era entong. Ya, sok mun can niat iktikaf di ayeuna. Niat iktikaf di ayeuna. Ah, diemutkeun Bu abdi. Keistimewaan masjid sudah tidak perlu saya jelaskan lagi. Ini adalah tempat untuk ya menilai seberapa besar keimanan kita kepada Allah. Jalma anu imana alus mah seneng ka masjid teh nyantol bae masjid teh di hati. Bahkan pemuda yang mempunyai hatinya mengikat selalu mengingat masjid, pemuda lain ini jeung aki-aki, ini jeung aki-aki mah geus loba sering ka masjid, biasana mun geus ini aki-aki istiqomahna ka masjid. Terus tapi nu disebut ku Gusti Allah nyaeta jalmi anu ngora ya, anu muda ya, anu masih kuat, yang penuh dengan kesibukannya, selalu hatinya nyantol ka masjid, betah di masjid teh. Makanya dikatakan masjid ieu teh untuk membedakan lamun urang hayangnya urang teh jalmi anu beriman, jalmi anu munafik atau mukminnya sok asaan tes awak urang ka masjid betah tante. Lamun betah nya berarti urang masih aya iman, tapi lamun teu betah jarang ka masjid, masya Allah numpat lewat ka masjid teh api-api teh nyaho bae. Tidak ada bedanya antara masjid dengan desa. Masya Allah. Begitu saja hatinya tidak ada rasa syauq, rindu, sampai dikatakan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ya seperti itu kalau kamu ingin mengetahui tingkat nilai iman atau kamu dijadikan orang munafik oleh Allah Subhanahu wa taala, masuk ke masjid. Kalau masuk ke masjid seperti digambarkan ikan yang dikeluarkan dari air, kumaha lauk dikeluarkan dinu cai. Lauk dikeluarkan dinu cai, kumaha eta kaayaan lauk? Kekelepekan. Cek bahasa Sunda nama kekelepekan. Hayang gewat-gewat ka cai deui. Lamun aya jalma lebet ka masjid kekelepekan di jero masjid hayang buru-buru keluar ti masjid, berarti eta jalma munafik. Terus gitu bae. Tebetah ka masjid munafik. Kudu kumaha? Kudu gagian, ngabeberes diri, ngabeberes awak sorangan. Dari segi tempat, ini tempat masjid adalah tanda seseorang ketika dia dicintai oleh Allah dan tanda seseorang dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari segi waktu, ya tadi malam, kumpulan malam ini hebat. Karena di waktu malam ini malam waktu yang dimana dikhususkan oleh Allah, katanya hadis Rasulullah SAW, inna fil laili la sa'ah la yuwaffiquha abdun muslim yas'alullahu fi amrin dunya wal akhirah illa a'ta'iyah. Di mana di pada satu malam, sebut malam teh sakumaha sih? Nu disebut wengi teh waktosna ti jam sakumaha sampai tabu sakumaha Bu? Ya dari terbenam matahari sampai terbit matahari, di waktu maghrib sampai kadugi subuh. Eta namina wengi. Aya awal malam, aya tengah-tengah malam, aya akhir malam. Tupang alusna akhir malam memang. Itu waktu dimana katakan kalau sudah datangnya malam, itu Allah
Nabi besar yang mengeluarkan dari lisannya Sayyiduna Muhammad, ya lamun tos dongkap wengi eta hamba-hamba urang nyaon naon nu dipikahoyong ku anjeuna, diceletuk ku anjeuna tinulisana ngadoa, maksudna maka Gusti Allah urusan dunia boh urusan akhirat pasti Allah ngagabulkeun. Aya kesempatan urang komo deui urang ayeuna wengi kaduh kapika hajat leres Bu seueur teh hajat urang. Oh nya seueur komo deui urusan dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ditambah lagi wa qina adzabannar, ditambah lagi kita ini kumpulannya dalam keadaan kebaikan, double ya kekabulan dari Allah. Dari segi tempat bagus, dari segi waktu bagus, ditambah lagi Masya Allah dari segi manapun ketika melihat dari timur barat, ya dari timur barat atas bawah semuanya ini penuh dengan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Harapan kita, tujuan utama kita adalah minta kepada Allah di akhir zaman ini Allah menjaga kita dari segala macam fitnah. Dan tujuan kedua, hidupnya kita dengan harapan bukan hanya saja untuk kita, tapi kita berharap dan meminta untuk anak-anak kita dijadikan orang soleh dan solehat. Betul? Nya urang hayang jalmi hoyong pengajian teh hoyong naon? Lain hoyong jabur na bae Bu. Pastinya gaduh tujuan hoyong naon, hoyong jadi jelema bener, hoyong jadi jelema soleh, hayang jadi jalmi anu solehah. Tujuan dari mana itu pengajian? Rek hadir muludan, rek rajaban, rek rutinan ya, tujuan naon? Soleh. Ai soleh teh naon artina? Bener. Tahan ngaku bener Gusti Allah kumaha bener teh. Nah, para ulama telah memberikan resep Bu, telah memberikan resep. Naon resepna? Ibu lamun nuju ka dokter gaduh panyawat nuju udur dipasihan resep, tos ditampi resepna dipeser teu eta obatna, tos dipeser dileueut teu leueut. Lamun aya jalmi dipasihan resep ku dokter setelah menerima resep tersebut tapi teu dipeserkeun, malah resepna dipiceun jelema gendeng teu nu kitu teh rek naon ka dokter. Terus jalmi edan nu kitu mah teuing kudu panyawat cek dokter teh udurna ieu resepna mesan obatna ditampi resepna dipiceun. Mending lamun piceun hareupeun dokter, lamun dipiceun hareupeun dokter kumaha? Tah kaayaan urang teh loba-lobana kitu. Dipasihan resep hoyong soleh, hoyong ye resepna ti ustadna, ti daina, ti ulamana, ti kiaina, ti abaibna kumpul alhamdulillah. Pokna teh geus dibere resep keluar ti masjid nya cekakak cekikik deui ngomong naon tadi ustadna nyaho deui sarua siga nu dipikeun eta resep hareupeun dokter nyeri hate teu nyeri hate. Ulah sampai ieu resep ieu teh padahal mah geus ratusan kali urang mireng teh tapi nya anger-anger keneh bae, anger-anger keneh bae tapi insyaallah mulai wengi ieu hayu sakedik tos iraha deui rek iraha di komo zaman ayeuna zaman fitnah, banyak gangguan, banyak hoak, banyak Masya Allah adu domba di antara sesama muslim. Kadang-kadang keder nu ieu ulama milih nu mana. Terus nah iya kembali kepada resep daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kembali kepada resep mereka para salihin dan salehat. Resep-resep yang mereka katakan ini ketika kita ambil dan kita mau mempelajarinya, insya Allah orang dijauhkan di segala macam fitnah, bahkan anak orang insya Allah orang sadayana dijadikan soleh sareng solehah. Nah resepnya, resep jalmi hoyong jadi soleh nyaeta nu mimiti tingali khotbah Jumat, mimiti teh khotbah Jumat, arkanul khotbah salah hijina nya naon wasiatut takwa. Lihat Rasulullah ketika mengajarkan daripada syariatnya, kalau salah satu dan wasiat takwa ini tidak dibawakan orang yang sedang berkhutbah, kira-kira sholat Jum'ahna sah teu? Sah.
Ditekankan, kenapa? Karena takwa adalah salah satu yang pertama resep untuk seseorang menjadi soleh dan solehah. Ya, sering bilang itu masalah takwa, ya sering. Takwa naon? Insya Allah semua juga tahu di sini arti daripada takwa. Bahkan iya nuku abdi bade dibahasnya, lanjutan daripada kitab Nashahid Diniyah, yaitu takwa. Tapi sebelum melanjutkan, saya akan memberikan resepnya satu persatu karena ada 4 resep. 4 resep untuk seseorang menjadi orang soleh. Yang pertama takwa. Apa itu takwa? Jelas mengikuti perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Ini ibarat, bukan arti takwa, tapi ibaratna. Naon ibaratnya? Lamun jalmi nu takwa nya kawas kieu melakukan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, eta ibaratna. Arti hakikat takwa di mana? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyara ila qalbihi, mengisyaratkan takwa ketika ditanya, ya Rasulullah, aina takwa wa kaifa takwa? Di mana takwa? Kumaha takwa? At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, 3 kali. Takwa teh hate, takwa teh hate, takwa teh hate, pusatna tinu hate. Hatena beres, insya Allah anjeunna jadi orang yang bertakwa. Itu orang alim, pintar agama, hatena busuk, moal kara takwa, moal kara takwa. Wal kara bisa cinta ka Kanjeng Nabi, karena ini pusat daripada segala macam kebaikan-kebaikan. Dan untuk menuju seseorang menjadi orang yang soleh, yaitu mereka harus mengintrospeksi daripada hatinya. Sakumaha aya jalma kenal ka Kanjeng Nabi, kenal unggal poe nyaho ngilu dan carita Kanjeng Nabi teh molotok, tapi hatena busuk, hatena goreng batut, moal kara bisa cinta ka Kanjeng Nabi. Ini contoh. Tapi yang hatinya bersih, walaupun sekejap baru mengenal sedikit, dengan mudahnya dia akan mencintai Nabi. Semua kembalinya kepada hati. Takwa pun tinu eta. Dari mana Habib tahu? Saya ceritakan. Ibu bapak terang nunamina Abu Jahal, terang nami wae tapi teu nyaho beungeutna kawas kumaha nya geus ulah nyaho. Bahaya ulah sampai ngimpi Abu Jahal. Subhanallah, Abu Jahal ini Nabi Muhammad SAW diutus menjadi berapa tahun? Berapa tahun? Cari cingmet tuh 40 tahun. 40 tahun Nabi diutus. Sebelum umur 40 tahun berarti kan Nabi hidupnya di Mekah, berinteraksi sama orang-orang Mekah, berinteraksi sama orang-orang kafir Quraisy ketika itu, berinteraksi sama Abu Jahal. Belum dikatakan sebelum 40 mereka tidak mengatakan itu namanya Abu Jahal, tapi mengatakan dia adalah Abul Hakam, orang yang bijak, orang yang pintar, orang yang cerdas. Bahkan dikatakan Abu Jahal adalah pemuka. Bahkan mereka orang di luar Mekah mengenal bahwasanya Abu Jahal itu adalah seorang raja Mekah. Saking anjeuna gaduh power, duitna loba, kedudukanna ageng, naon deui, pintar, kuat, aya kawani. Sekelas sehebat Abu Jahal ketika itu sangat dekat dengan Rasulullah. Jangan salah, sebelum Nabi Muhammad diutus menjadi Nabi, sangat suka lihat Nabi Muhammad itu senang. Karena kenapa? Nabi Muhammad ini orangnya jujur. Abu Jahal kenal sama Nabi melebihi kita mengenal Nabi. Mun dihitung-hitung mah unggal poe ningali Nabi. Sampai Abu Jahal dan yang lainnya, Uqbah bin Abi Mu'aid, Umayyah bin Khalaf, di kelas-kelas tinggi kabeh nu paraeh di Badar. Itu apa yang dikatakan Muhammad nurut. Uncek Muhammad kumpul kabeh. Tidak ada satupun yang menyakiti Muhammad. Muhammad dihargai dan dihormati. Nabi Muhammad Masya Allah, guys, sampai mereka orang-orang kafir Quraisy ini kalau mau keluar Mekah titip barangnya sama Kanjeng Nabi.
Abu Jahal pun ada keluar Mekah bu, ada keluar ke mana jauh, eta titip barang berharga, emak, duit, entah dititipkan ke pamajikan yang ditilep meureun. Aya zaman baheula ge sok ngilep duit salakina meureun. Dititipkeun ka saha? Ka Kanjeng Nabi. Saking percayana sampai mereka Abu Jahal dan kawan-kawannya memberikan gelar kepada Rasulullah Al-Amin. Hebat tuh. Karumpul sareng Kanjeng Nabi. Pada satu waktu Nabi Muhammad dapat wahyu dari Allah dan diutus menjadi nabi ketika umur 40 tahun dan diperintahkan untuk menyebarkan agama tersebut. Nabi Muhammad berpikir, siapa yang harus dia datangi? Setelah ada beberapa ketika itu masuk Islam seperti Abu Bakar, Umar, ya, ada satu orang, dua orang masih sembunyi-sembunyi. Yang didatangi pertama kali adalah Abu Jahal. Kenapa? Karena ini powernya. Mun dia asup kabeh. Ya pentolana dongkap kadinya masih menghormati Muhammad, belum tahu ini datangnya Islam. Apa kata Rasulullah? Ya Abal Hakam, ini lagi pada kumpul di Darun Nadwah. Di Darun Nadwah itu sepeninggalannya daripada kakek datuknya mereka orang-orang Mekah, zamannya datuknya Rasulullah yaitu Fihir. Subhanallah, di Darun Nadwah itu tempat perkumpulan orang-orang Quraisy. Ketika kumpul, Nabi Muhammad datang menghadap siapa? Abu Jahal. Ya Abal Hakam, maaf, saya ini ada kabar penting yang harus saya sampaikan. Silahkan ya Muhammad, ada kabar apa? Tapi bukan di sini, tapi di Jabal Abi Gubais. Jabal Abi Gubais itu bu, lamun mapah kaluhur 2 jam. Gak ada orang sepelas Abu Jahal naik kaluhur teh moal aya. Nu naik kaluhur Bilal, hamba-hamba sahaya kanggo naon? Kanggo nyebarkeun aya ondangan nu kawinan nu naon lah. Pengumuman bari ngagorobok, yo ma'syarul Quraisy. Allah nu kaluhur teh Allah. Sekelas ini raja. Apalagi yang namanya Umayyah bin Khalaf leumpang ge hese ge boy. Gendut, dalam riwayat dikatakan gemuk. Katanya Abu Jahal, apa Abu Jahal menolak keinginan Nabi Muhammad? Tidak. Kata Abu Jahal, urusan saya akan menggerakkan semua orang-orang Quraisy ke Jabal Abi Gubais. Bayangkan. Saking percaya, saking kena peristiwa ini. Kenapa kok Nabi Muhammad nggak langsung ngomong? Tapi setiap langkah dan setiap keadaan itu akan menjadi hikmah untuk siapa? Kita. Makanya di Al-Quran dikatakan, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Ya, urang teh lain saukur mirengkeun cerita Kanjeng Nabi, cerita para nabi, cerita Kanjeng Nabi Muhammad kanggo nambahkeun keyakinan keimanan urang, tapi nyandak hikmah dari keadaan apa yang kita lihat dan kita baca dan kita dengar daripada sejarah Nabi Muhammad SAW. Setiap peristiwa demi peristiwa eta anu ngajadikeun urang nambah yakin ka Gusti Allah. Itu lihat, diminta sama Nabi Muhammad siapa? Abal Hakam. Ya Abal Hakam, bos urusan aing. Ini biar kita tahu pentingnya hati. Karena orang mau jadi soleh harus takwa. Takwa di mana? Iya. Ulah pada ngomongnya takwa. Nyaho takwa artinya naon? Takwa naon? Takut kalau rabi tua. Wah, eta mah beda deui, takut kalau rabi tua. Singkatan Jawa eta mah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampai tabu seberapa itu? 8 ya? Lami teka pendaknya. Sampai akhirnya Abu Jahal mengumpulkan orang-orang Mekah, dibawa ka luhur. Bayangkeun, saumur-umur kakarekeun deh nu namina Abu Jahal awal maro, nu kaduana iraha naikna ketika Isra Mi'raj dengan tujuan apa? Mau mempermalukan Rasulullah. Tapi yang pertama naiknya Abu Jahal kemana? Jabal Abi Gubais luhur. Karena kenapa? Sayangnya sama Muhammad, seneng nak Muhammad, pasti pun ayah kabar pasti nyenengkeun ya. Masya Allah. Karena Nabi Muhammad tidak pernah berdusta. Berangkat semuanya, Mekah teh sepi bu, sepi eueuh jalma-jalma kaluhur kabeh.
Sudah kumpul semua, katakan ya Muhammad. Senyum mimiti Abu Jahal mah, katakan ya Muhammad. Nah, dikatakan ya Ma'syarul Quraisy, katakanlah penilaian kalian tentang saya. Jawab Abu Jahal, Utbah bin Abi Mu'aid, sama ini pemuka-pemuka yang mati di Badar bilang apa? Yang paling depan-depan ini, la syakka wala raib, tidak ada keraguan-raguan untukmu ya Muhammad. Anta rajulun shadiq, antal amin. Kamu adalah orang yang jujur dan kamu adalah orang yang terpercaya. Wah. Yasahanu mujina Abu Jahal. Langsung Nabi Muhammad mengatakan, jika seandainya saya katakan kepada kalian yang Ma'syarul Quraisy, di belakang bukit Mekah itu, di belakang bukit Mekah itu ada musuh saat ini yang mau menggempur kita, apakah kalian percaya dengan apa yang saya katakan? Mereka sepakat mengatakan, kami percaya ya Muhammad. Wah. Abu Jahal percaya. Setelah mereka mengatakan sepakat percaya, Nabi Muhammad mengatakan, atani Jibril, datang kepada saya Jibril dan mengutus kepada saya dari Allah, saya dijadikan nabi dan rasul. Apakah kalian percaya? Tah didinya ngajaran dong kabeh karicing. Nangtung Abu Jahal, la wallahi la, saya tidak percaya. Jika dia percaya ayeuna henteu. Aneh. Kenapa? Pertama, sakit dan busuknya hati Abu Jahal, iri dan dengkinya dan hasutnya dalam hatinya, mengatakan, kudaon nu dipilih nabi jeung rasul teh maneh Muhammad, sedangkan kamu ini orang yatim. Kenapa bukan saya yang tadinya saya raja, kok lain aing bae? Hasut, iri dan dengki, sekalipun sekelas mengenal Muhammad, tidak menjanjikan dia akan percaya kepada Muhammad dan cinta kepada Muhammad. Awas gitu tahate ulah salah. Percaya, jika ngomong percaya, gara-gara naon? Iri dan dengki, sewot, hasud, penyakit hati. Makana jalmi teh kudu ngalatih lamun hayang jadi jalmi bener ya. Urusan batin ulah ripuh, urusan dohir bae. Ribut gering corona kaditu kadieu, masker segala macam, heueuh make masker mangga. Make ini masker. Ya, protokol kesehatan. Ya, nurut baik. Tapi tolong dong, ketika kita tidak melupakan bohir, jangan melupakan batin. Karena disinilah pusat penglihatan Allah dan pusat daripada segala macam kebaikan. Jalma bisa jadi gila harta gara-gara hati. Jalma bisa poho kadulura gara-gara hati. Kabeh tilu hati. Jalma tamak gara-gara hati. Kunaon hatena? Goreng batut. Karena takwa dari sini. Sampai 3 kali kalau ditanya mahwa apa definisi takwa? Hati ya. Definisi takwa mah tinu iya. Ibaratna mah intinal amr, mengikuti apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi larangan Allah. Hati. Ulah sampai orang ripuh kadang-kadang ya Allah ya, mempertaruhkan segalanya, lepas aran ka era teh nambut artos kaditu kadieu kanggo naon? Nyehatkeun awak sorangan, nyehatkeun awak badan anak urang. Masya Allah ya. Zaman ayeuna mah mikirkeun dohir mohokeun batin. Kadang bahkan Masya Allah keur mah nyaho urang boga batin teh goreng tambah digorengan deui ayeuna mah. Kumaha Habib contohna kieu, ibu gaduh panyawat kencing manis misalkeun nya, gula, diabetes, saur dokter teh ulah loba teuing ngadahar gula, sangu dikurangan, malah henteu lah jeung teuing aing maka lembok sangu. Unggah poe titah meunang sanguna sakeupel bae mah 2 piring 3 piring kojor henteu? Boga gula. Nya kojor pae. Maot nangtang arana. Sarua hati di zaman fitnah ayeuna kawas kieu kumaha rek menuju orang soleh. Awal pertama resep untuk menuju orang soleh takwa, sedangkan hatinya seperti ini. Cek ulama teh bersihkeun hatena, malah tambah di kotoran. Contoh leutik geus boga hate ningali tetanggana boga motor anyar sewok.
lain ngabersihkeun gagian sholawatan yang ngabersihkeun astagfirullahaladzim kumaha cara ngubaran ieu hate sampai teh hasud ka tetanggana malah ulin ka tetangga hijina datang kasih iroh misalkan punten aya ibu iroh tambut heula oh cenah heuh eta cenah heuh salaki si Susi cenah beli motor anyar dibumbuan pisan ku si iroh teh heuh eta mah menang kredit menang nyupang menang wah geus mijeu menang naon akhirnya ngomongkeun batur balik ka imah teh lain tambah beres eta hate malah tambah kotor salakina balik gawe pasea jeung salakina gara-gara boga hate kok kotor akhirnya taat sama suami hilang ketaatannya kalau sudah hilang ketaatannya apa itu orang bertakwa tidak dari mana awalnya hati itu dinu hate heula ulah ribut takwa tapi hate teh daek dibersih teu baik dibersih komo zaman ayeuna geus boga hate urang teh goreng ya Allah loba hasud loba iri loba dengki loba sombong loba tamak loba sagala-gala malah tambah ditambahan penyakit sibuk kudu di HP na nempo kabar-kabar politik liur akhirna geus nyaho ieu bakal tambah ngagorengan hate pareman ulah tambah dipolototan itu ieu contoh-contoh kecil sampai akhir Masya Allah ngingiluanan nu teu nyaho jadi ngingiluanan jadi akhirnya tambah kadorong tambah goreng hatena tambah ngecek ka ulama kiai jeung habaibna nya bubar akhirna di mana takwana siga nu heueuh urang nyaho daripada hama tuturut munding ya Allah nah iya nu kudu dibenahi eta takwa enggak usah saya memperpanjang urusan takwa menjelaskan masalah takwa kalau dijelaskan perkataannya Imam Ali bin Abi Thalib ini sudah sangat istimewa al-khawf ya minal jalil wal amal bit tanzil wal qana'at bil galil wal isti'dad li yaumir rahil itu kata Imam Ali itu adalah takwa takut kepada Allah takwa teh khauf minal jalil wal amal bit tanzil mengamalkan apa yang telah dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga apa? Yang ketiga wal qanaah bil galil. Narimakeun kajeun teuing saeutik tapi alhamdulillah. Narimakeun teh berarti sama dengan sabar. Ya. Jadi lamun hoyong tenang jalmi takwa atuh henteu tingali lamun loba gelendeng can takwa. Lamun masih gelendeng berarti hatena masih kotor. Nah, gelendeng. Jalma nu gelendeng mah tara bisa anjeuna sudah keciri terlihat jalma nu gelendeng mah nyaeta jalmi anu di mana kurang husnudon anjeuna ka Gusti Allah. Terus digelendeng. Enggak pernah bisa kembalikan kepada hikmah yang datangnya dari Allah. Contoh boga motor anyar karek saminggu bunga lah rek salat ka masjid alus niatna taat bagus nyampe ke masjid pulang dari masjid motorna leungit hayang kumaha pak aduh teu pak aduh ngagorowok sasah ripu bari jeung terakhirna naon nyalahkeun Gusti Allah kumaha sih Gusti Allah teh keur mah aing memboga pakaya sakieu-kieuna aing teh keur ibadah dicokot pisan lah gelendeng kudu kitu gelendeng ini menandakan hatinya busuk dan hatinya buruk perlu dibenahi kalau dia ingin menjadikan dirinya nggak mau gelendang sabar ambil hikmah bisa ayeuna kieu resepna naon keluar motorna leungit nyang geus mun motorna leungit ulah pak aduh heula tapi innalillahi wa inna ilaihi raji'un eta mah nu maot teh lain nu maot kabeh musibah nu kitu mah namun urang teh bener hayang disebut urang teh musibah ku Gusti Allah. Cobaan itu kan ada musibah, ada azab dari Gusti Allah, tapi ketika melihat satu cobaan langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un musibah. Di balik musibah inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tong kuatir. Naon hikmahna? Ayeuna mun motorna aya anyar selesai sholat justru Allah teh sayang balik pakai motor katabrak teh ngomong naon motor hancur awak remek ayo mending motor leungit teh mending cilaka nya mending aya motor aya urang salamet nyalain carita nu kitu mah Bu ieu mah kar judulna kar gegelendeng Masya Allah jadi takwa itu salah satunya seperti itu
Kembalikan semuanya kepada hati. Itu yang pertama, takwa. Resep menjadi orang soleh. Yang kedua, resep menjadi orang soleh apa? Al-haya. Naon al-haya teh? Boga kaera. Boga kaera. Kaera nu kumaha? Nah, lihat orang-orang yang korupsi. Orang-orang yang korupsi boga kaera teh nu gitu. Boga kaera. Menandakan hatinya busuk. Bahkan pendidikan utama ketika ke anak-anak kita, didiklah ketika ingin menjadikan anak-anak kita soleh. Ya, orang kan boga barudak ya, masih leutik ya. Syarat pertama apa kata ulama? Al-haya. Haya kepada siapa? Diri kita sendiri. Kudu boga kaera, lamun erek ngadidik budak. Maksudnya kumaha Habib? Ngadidik budak kudu boga kaera. Kieu. Itah bapana kamu sholat, anakna kamu sholat ku bapana, tapi bapak kamu sholat loba henteu. Oh itu sia kamu sholat ngaji. Berarti urut bae sakieu mah. Tapi bapana malah ngomean HP di imana, boro-boro kamu sholat ge katinggaleun. Mana ulah bohongnya? Apa? Isuk ngomongan tong bohong, belang anakna balik sekolah aya nu nagih. Bejakeun bapak eueuh. Cih. Ai tadi isu miwarang tong bohong, ayeuna geus beurang ajaran bohong eueuh ka era. Ieu contoh. Orang ketika seseorang menginginkan dirinya menjadi orang soleh, dia harus mempunyai sifat al-haya. Punya sifat malu. Sampai dikatakan al-haya'u minal iman. Rasa malu itu sebagian daripada iman. Masya Allah. Itu. Al-haya syu'bul iman. Malu itu adalah cabang daripada iman. Gitu. Cuma eueuh ka era. Kalau orang punya rasa malu, Masya Allah, menghadapi segala sesuatunya pasti dia akan banyak mengerem. Aya ka era. Eta nu kadua. Jadi syarat jadi jalma hoyong jadi soleh. Takwa, al-haya. Yang ketiga apa? Syukur. Yang ketiga apa? Syukur. Gak usah panjang lebar tentang syukur. Masalah syukur di sini adalah masalah tinggal kita mengintrospeksi. Sebagaimana tadi yang dikatakan, syukur adalah sebagian seseorang ketika ingin menandakan dirinya dikategorikan orang yang bersyukur atau tidak, tinggal kita melihat. Lamun anjeunna betah ka judulna kanu ibadah, berarti anjeunna dikategorikan jalmi anu syukur. Tapi lamun teu betah ka ibadah, seperti tadi lauk nu dikaluarkeun tinu cai, kegelepekan lamun keur ibadah teh ngaji teu betah, ka masjid teu betah, ibadah teu betah, hayang buru-buru anggeus, hayang buru-buru selesai, tidak ada ketentraman dan ketenangan jiwa ketika ibadah, berarti dia sedang disiksa oleh Allah dalam batinnya, dan dia belum dikategorikan orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Eta nu katilu. Takwa, al-haya, syukur, dan yang ketiga as-sabar. Yang ketiga adalah sabar. Jadi opat. Lamun hayang ngajantenkeun anak urang soleh, diri urang soleh, istri urang solehah, kudu terapkeun opat ieu ya. Pertama takwa. Kumaha takwa? Tadi tos jelaskeun, kembalikan kepada hati. Didik bagaimana diri kita, anak-anak kita agar bersih hatinya. Bib kumaha carana? Iya. Kumpulan semacam ini salah satu untuk membersihkan hati. Pengen lebih cepat lagi, perbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kan sering dengar nasihat-nasihat dari ulama, yai, ustadz, habib, hoyong mimpi kanjeng Nabi. Jawaban ulama gampang, jawaban kiai gampang. Apa jawabannya? Sepakat, perbanyak sholawat. Perbanyak sholawat. Kenapa kok resepnya mengatakan perbanyak sholawat? Karena dengan sholawat dia akan membersihkan hatinya. Setelah bersih hatinya, dia akan mudah untuk bisa mencintai Rasulullah dan memandang wajah Rasulullah. Moal kara bisa jalma nu hatena kotor, saalim kumaha, sapinter kumaha, hoyong bisa ningali kanjeng Nabi moal kara. Jadi kalau orang belum bisa, ada keinginan pengen bisa melihat Nabi, tapi dia belum bisa melihat Nabi, di situ berarti dia masih punya hati kotor.
masih ada iri, masih ada dengki, masih ada hasud, susah untuk menuju takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah ya, dari yang empat tersebut sedikit demi sedikit ya, sedikit demi sedikit semua tak perlu langsung habis seetik dengan awal langkah pertamanya yaitu hati dulu. Sanubari pikirkan penyakit hati ieu bahaya lamun dibawa sampai dugi ka maut ieu hitung-hitunganna Masya Allah masih lanjut sareng Gusti Allah, tapi panyawat dohir mah eueuh hitungan maut nya geus beres panyawatna, sekalipun mungkin dia dikubur gaya corona, Masya Allah ya, dikubur gaya corona. Waduh bir cenah karunya teuing eta nyawa di mana teu nya nu dosa anu ngubur nu dosa anu urusan ai mayitna mah nya tidak ada dosa. Kalau mereka salah cara penguburannya, tidak melaksanakan kewajiban-kewajibannya, nyakeun bae kayak di akhirat bakal dituntut ke Gusti Allah. Yang meninggalnya mah sudah ada di alam baka, sudah di alam yang lain, sudah biarkan. Kalau mungkin mereka mungkin dipolitisir atau di segala macamnya, urusan dia sama Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Itu jadi 4 perkara yang harus kita tanamkan kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita, yaitu urusan-urusan daripada 4. Jangan hanya saja dalam berbicara hayang jadi soleh, tapi subhanallah anjeunna teu bisa pengan resep naon nu dicandak ku para ulamana, nu dicandak ku para ustadna, ku para daina yang mengambil daripada kalam-kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insyaallah bisa dipahami dan bisa dimengerti, dan sedikit demi sedikit ulah loba teuing mata kena olam Ustaz. Nu penting saeutik sok mulai ayeuna bersihkeun hate. Kumaha carana eta? Seueurkeun shalawat, sering hadir majlisna dan tahu dirinya. Kalau tahu ini tambah ngotoran hate, tinggalkan. Wah, iya ngotoran hate ya, tinggalkan guys. Ulah tambah ngilu ngumpul, tambah penyakit nu kitu mah sarua jeung bunuh diri. Teu meunang ngadahar sangu, malah dihakan sanguna ya tambah borok. Boga kencing manis kan gitu. Gitu. Ya. Sok obatan. Salah satu ya dikatakan dari mana kita akan menemukan hati kita. Al-Imam Ali bin Abi Thalib beliau mengatakan ada beberapa resep dari Imam Ali bin Abi Thalib. Yang pertama adalah sering menghadiri majlis taklim. Kedua, bangun malam, tahajud. Orang yang bangun malam ini adalah resep untuk bisa membersihkan hati. Yang ketiga adalah membaca Al-Qur'an. Ilmu Al-Quran para dibaca, pengajian tara, naon deui tahajud tara, sholawat sakabeung, kumpul jeung nu ngotoran hate nya kumaha rek takwa, hayang ngajantenkeun dirina anakna bertakwa moal kara. Sok tingali kehidupan urang, apa yang sudah terjadi? Quran tara, pengajian tara, sholat penting kobo, subuh kaberangan bae untung alhamdulillah bagi sholat kodo ge daripada hante. Masya Allah. Binu disebutkan Gusti Allah dalam Al-Quran, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Nah iya, buktinya banyak sekarang. Yang akhirnya apa? Menghalalkan segala cara. Leungit takwana yang menghalalkan segala cara mah. Eueuh rasa kaera. Masya Allah, korupsi. Masya Allah, segala macam nak. Gara-gara naon? Boga hati goreng, asut, iri, dengki, panas. Kalau awewe nak, Masya Allah, berma panas datang salakina, bu, pak, cina, mulisi motor deh, liur bapakna, yang nggak cicing korupsi akhirnya. Gitu, ya. Boro-boro bapakna reka masjid, boro-boro rek baca Quran, ayam mikiran dunia baik, Masya Allah. Ya, iya. Disebutkan tadi fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wallahu a'lam. Mangga pilih ayat pertanyaan, mangga masih ayat waktu 15 menit, udah 45 menit, waktu 15 menit untuk menuju 1 jam. Ulah lila-lila 1 jam bae nya, Bu. Kena tunduh
Tapi nu tundu bahagia loh, kadang-kadang di imah teu bisa sare tapi di pengajian bisa sare, alhamdulillah. Saking tentramna, saking enak, nah memang heueuh. Anu ngabisakeun jadikeun sare naon, pikiran jeung hate tenang, berarti kan dia buktos. Ya, buktos pengajian teh tempat di mana nenangkeun hate. Jadi lamun teu bisa sare mending ka masjid, insyaallah sare. Salat Jumat apal narunglu kabeh nu pegawe-pegawe nya, di imah teu bisa sare, mikiran naon pagaweana. Tapi sholat masuk ke masjid, sholat Jumat, dede mah terang tadi hareup, coba tukang tungkul kabeh. Iya, kadang-kadang masya Allah geus qomat masih tungkul bae. Saking tenang, syukur, bener-bener nikmat di masjid. Leres, benten sok bae. Ini buktos ketentraman dan ketenangan itu ada pada apa? Masjid, rumahnya Allah, segala sesuatu yang ingat Allah, enak. Pengajian, kari bahasa maaf hareudang ge. Paribahasa hareudang ge panas jengat amun geus masjid mah nunduk kan adem hade. Sok mangga bila ya pertanyaan mangga. Rek nanya naon corona? Hah? Kumaros naon? Penyakit corona kos kumaha bentukna gitu. Jadi virus corona teh kieu Pak, nu abdi terang ini pengetahuan aja biar bapak-bapak sama ibu-ibu sedikit gede hate lah. Sedikit naon? Gede hate. Ya. Gini. Virus corona di awal, memang virus corona itu ada. Coronavirus itu ada. Saya ini arti kata komunikasi sama beberapa dokter ya. Virus corona itu ada. Seperti halnya dulu ketika influenza. Non influenza teh? Lu bahula meureun urang can lahir. Sadedege can lahir meureun tahun 70-an meureun, tahun 60-an. Itu influenza ibur, banyak orang ketika kena virus influenza pada mati. Mati. Ya, di negeri Prancis di mana-mana banyak yang mati. Tapi memang baheula mah eueuh naon? Eueuh sosmed. Ya. Eueuh sosmed aya mah ibur. Aya ngiung-ngiung geus ibur, ngiung-ngiungna di dieu iburna geus ka Banten. Subhanallah. Semakin tahun virus influenza itu semakin melemah. Si virusnya itu mutasi, tapi semakin melemah. Jadi ada mutasi-mutasi dan ada arti kata setelah mutasi itu ada bagian-bagian. Nah, setelah terus bermutasi tambah melemah masuk ke dalam tubuh kita yang akhirnya influenza dianggap biasa. Begitupun corona. Awal-awal ayeuna ye mutasian. Banyak yang kena corona sekarang, tapi mereka nggak sadar. Jadi dari mana cirinya? Orang kalau sudah eueuh ka ambe, apal ka ambe. Jadi geus eueuh kelas tidak ada, itu berarti dia sudah mengalami mungkin 90% kena corona, tapi kan fine saja. Sama yang awal beda, tapi yang tambah kemarin sini tambah melemah, nanti akhirnya lama kelamaan sudah biasa. Seperti halnya influenza, yang penting jaga imun, dan yang kedua jaga iman. Masker, jaga iman, jangan sampai merosot iman kita gara-gara virus corona, memperhatikan suatu yang dohir melupakan yang batin. Itu guys. Yang penting mah naon aturan pemerintah, protokol kesehatan dipakainya dipakai gitunya. Itu ulah sok lalawora ongkoh ya. Wallahu a'lam. Ayo ada yang nanya, nggak nih? Ya, kepala lintar sadayanya. Udah niat itikaf udah. Mumpung masih waktu ya 10 menit deh. Mumpung waktu 10 menit itikafan lumayan. Udah sampai hilap. Intinya bersihkan hati, guys. Ingat sekali lagi, selalu mengoneksikan keadaan apa yang kita lihat, selalu koneksikan dengan Gusti Allah. Ketika kita memikirkan yang dohir, pikirkan juga yang batin. Kita yang menilai diri kita yang tahu. Hasud, iri, dengki, hatinya orang sorangan. Ulah sampai orang boga penyakit tambah ngumpulnya jeung penyakitan. Akhirnya tambah penyakit yang akhirnya mati hati kita. Naudzubillah. Ya kalau mau curhat
Jangan sok sembarang curhat, lek curhat ke tetangga. Teu nyaho tetangga teh boga leuwih panyakitan deui. Seakan-akan ngelus-ngelus padahal ngajongklokkeun loba. Curhat maka Gusti Allah. Minta ka Gusti Allah, nangis tiap malam, meminta tahajud, itu hatinya akan dibersihkan oleh Allah. Wal aya di hate hasud, iri dan ieu datang ka ibu ieu datang. Kadang-kadang nyaritakeun urusan salaki, nah masya Allah ya. Wallahu a'lam. 10 menit lagi. Ada pertanyaan? Di apalnya ulah hilap tadi opat. Resep kanggo ngajantenkeun awak urang, keluarga urang jadi jalmi soleh, takwa, hal haya, malu, mempunyai rasa malu, malu kepada Allah, malu kepada diri sendiri, dan malu kepada sesama manusia. Yang ketiga syukur, yang keempat sabar. Wallahu a'lam. Semua kembalinya kepada hati. Hatinya bersih, yang 4 ini akan mudah dan dia akan dijadikan orang soleh. Kumaha ngabersihkeun hati? Sering-sering hadir majlis taklim, membaca Al-Quran, dan malam hari dia munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan perbanyak sholawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala mana salafuna salihin wa ala mana wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.